Cherita mensia nyadi batu. Tindit lalu teganggam, ukai teganggam kesa. Tang iya enda ulih nyingkang ke kaki asai ke dikunchi orang tauka ditambat orang kaki tudah Tindit laban ribut ke ngerayau. Tang sekali iya malik ke baru. Meda utai tak nyelai amat. Udah angkat buku alik iya dibalut batu. Patut iya enda ulih nyingkap. Utai tu sigi amat nyadi utai ke tusi ku tu. Enti kita sempat kita tau ga ngabas iya. Selamat betemu baru enggau aku William Lanya. Aku gaga amat ati ulih nusi ke kita beberapa iti Jerita orang tuai kelia tapi utai tu agi bedau mengkang sampai ke diatu. Sekali tu aku deka nusi ke kita jerita mensia nyadi batu. Jerita utai ke baka tu Ba menua siti-siti mesti bisi cherita utai ke nyelai-nyelai. Sempai aku nusi ke tu, aku minta saup kita. Anang enda ingat kita di subscribe, di share ke kita, di like sereta kita komen mayuh-mayuh. Pasti aku bacha sereta aku balas semua. Bala kaban iya ke rindu anang enda ingat kita besau aku nya. Aku ulih mujur nusi kita udah nyaup aku sereta ngena awak tu mega engka utai ke ditusi aku lagi bisi kurang bisi malang enda tentu datai aku minta ampun enggau kita. Ngena awak tu mega aku ngarapka bala ke ninga angka kita bisi cherita tau kirimka aku ngambi aku nusi ke bala bukai ngena YouTube aku tu. Bala kaban aku mulai ka nusi ke kita cherita mensia nyadi batu. Dan nama kebuah nyadi batu lagi kita ninga. Maya kelia mayuh utai ti tau nyadi enda masuk akal kitai tang utai tu amat nyadi. Laban agi kelia agi pabu antu. Mayuh leman utai ke enda tau sengapa kitai kereja. Enggai ke ari bebalai menua nyu kude nya kebuah orang kelia sigi amat bepenti sereta madah ke bala sida iya serumah mesti likun ngereja semua pengawa. Ngambi ke enda ngereja utai ke enda patut digaga tauka dikereja enti kitai diau di rumah panjai begulai enggau mensia mayuh. Laban enti menua kudi tau ngerampit bala mayuh ukai semina iya ke ngereja pengawa nya aja iya ke tau kena. Tang orang ke damping kitai kiba kanan kitai tau enggau kena. Nya kebuah orang nyuruh kitai selalu bejimat anang uhh ngelanggar pantang utai ke enda dasuh nya kitai kereja. Bala kaban dinga manah-manah cherita tu laban enda tu sigi amat nyadi dan nyentuk diatu pen agi bisi. Ngena awak ke manah tu, aku deka pansut baru nusi ke kita beberapa iti cherita mensia nyadi batu laban bisi pengawa ke enda patut digaga iya tang iya majak ngereja pengawa nya ngambika berita temu orang tang iya enda nemu pengawa nya sigi salah. Bisi siku mensia ke benama Tinit asal ari menua Nanga Nyabau, Sungai Ulu Baling. Pengawa Tinit tu nyau ka bilang ari iya nurun nyumpit. Maya iya ke nyumpit, bagas mia bulih, bagas mia enda. Baka penyumpit orang bukai mega enda ga selalu iya bulih. Udah makai tumu pagi, iya baka selama nurun nyumpit ngagai siti bukit. Iya lalu ngulu sungai, bejalai lubah-lubah sambil nyubuk-nyubuk, mending-mending utai ke bisi bemunyi bengkeretik. Benung iya datai di Bila Dua, ninga utai ta bisi bekebisih aja. Iya lalu ningkap-ningkap, nginsit mimit-mimit bejalai nyau damping-sedamping. Sekali iya meda bala puan benung mansai aba bila sungai nya. Nemu kita asai ku jelu ke dikumbai puan suah kita ninga pelaba. Jelu nya sigi tebilang ka mansai aba sungai ngiga pemakai aba ai. Peda iya siko terimbun iko naka pemesai. Lalu ambi iya laja lalu dikesoh ke iya. Laja nya iya ke bisi ipoh peda ada chenik-chenik nampal dada jelu puan. Tela iya jelu puan ada getak-getak tudah puan lalu melunggik rebah ke baru. Bala ke puan ke bukai iya ke mayuh dia nyu bekedebar rari laban meda kaban iya nyu tumbang siko. Pengudah puan nya lelunggik iya, iya pen ngabas puan nya pen udah parai. Iya lalu ngiga akar ka kena iya ngeribih puan nya. Teseninggi amat mata iya tak tepeda ke siko ular sawa. Ular sawa nya sedang pemesai nyum mesai ujung betik. Lalu tipas iya ba pala parai meh tudah sawa nya. Lalu enda nyadi iya ngiga akar lalu irit iya ular nya semak-semak iya. Pada segi aku ngoto ngeribih iya lawa agi ga dipeda orang datai ke rumah orang pen nadai kala ngereja iya ke baka tu. Ditinggal ka ku puan tu pun sayau sambil ka dikena aku ngema iya pada ribih ngena tu pia ku iya jaku kediri dalam ati. Lalu diribih iya enggau urar nya urar sawa nya. Sepanjai jalai iya ketawa kediri laban ke gaga bulih jelu puan sereta ngema iya enggau enggau sawa laban orang bukai nadai kala ngeribih utai ngena urar sawa. Nama deh ari lalu bebalik kudik. Ujan sereta ribut bebiau balai, guntur nital mayuh kayu perawan ke tingkar dan kayu ke tumbang tanah damping kiba kanan iya mayuh ke tusur empa pemalat utai nya kudi jemah iya. Tinit lalu teganggam ukai teganggam kesa. Tang iya enda ulih nyingkang ke kaki asai ke. dikunchi orang tauka ditambat orang kaki tudah Indit laban ribut ke ngeraya nya. Tang sekali iya malik ke baru meda utai tak nyelai amat. Udah angkat buku alek iya dibalut batu patut iya enda ulih nyingkang. Nadai pengelama batu ke malut nya nyau datai aba pala patung iya. Nadai meh tudah Tindit tinggal genung genung aja nyu bediri remi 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 dia. Udah meh kutu dalam ati iya. Ngai nyadi bejalai agi tu meh pemarai aku pia ku ati Tindit bejaku kediri berandau nengali ba tengah bukit. Udah nya, bala sida serumah iya nemu Tindit ke nurun nyumpit tang nyu bisi dua hari pengelama iya, iya nadai pulai. Orang pen lalu bepekat ngiga Tindit. Giga orang ke sungai siti nadai temu, ke sungai siti nadai temu lalu giga orang ngulu sungai siti iya ke damping bukit iya ke nyampun di bukit din bebila dua baru meda Tindit nya bedau remi-remi. Bala ke datai dia. Meda Tindit, Tindit mengkang bedau idup tapi semina iya bediri aja tang bejaku sigi iya agi tau. Lalu bisi bala iya nanya iya, Bah nama pengawa ti ke digaga dek dikereja dek Tindit lalu utai tu tau nyadi baka tu? Tindit lalu nusi. Ari mula iya ke nyumpit jelu puan lalu diribih iya enggau ural sawa. Udah nya iya ketawa laban ke gaga bulih jelu ari lalu kudik pia ku iya. Kaki aku lalu tekunchi enda tau nginsit nyentuk ke diatu baka ke dipeda kita pia ku Tindit. Nusi ke bala ke datai ngiga iya. Tu jaku pesau aku, ku Tindit. Tusi utai ke nyadi aba aku tu ngagai bala kaban ke bukai ngambika enda kena, ngambika enda nyadi aba sida utai ke nyadi aba aku tu bisi utai ke enda tau dikereja kitai. Bisi sebulan, bala keluarga iya nganyung pemakai ngagai iya kia. Batu nya nyungkat punggung nyau niki seniki sereta batu nya datai direkung iya Tindit pen nyu nyau nadai ninggal ke kitai. Iya pen parai. Keluarga iya badu meh nganyung pemakai ngagai iya. Nyentuk ke diatu, batu ke dikumbai orang Batu Tindit nya ba Nanga Nyabau Kepit Lauk enggau nya meruan. Enti kitai nemuai tau tanya ni ke dikumbai orang Batu Tindit. Batu Tindit nya tadi ngambi kita nemu baru meh jelas didinga kita di Nanga Nyabau, Kepit Lauk enggau Palen. Sampai ke diatu utai tu agi meruan. Tang iya nyu nyadi batu ke diatu ke dikumbai orang Batu Tindit. Ba bukit Batu Tindit nya mayuh ural besai-besai iya ke bisa. Ural nya ngemata ke ngemala guji. Ngemala nya dikeliling ural mega. Tang mala nya enda tau diambi enda tau ditegu ngaika kitai bebadi. laban ke seruran bisi orang nyaga iya. Diatu pun utai nya agi bisi. Bala kaban, anang enda ingat kita dia like ke kita, subscribe, kita share sereta kita komen mayuh-mayuh utai ke ditusi aku tu. Terima kasih ngagai kita ke udah nemuai ngagai channel aku. Aku agi ka nusi ke kita agi. Tu baru siti. Enti sema kita bisi jerita iya ke mana-mana, iya ke lain tau kirim kita agi aku ngambi aku nusi ke bala bukai. Aku deka nampung cherita mensia nyadi batu. Ketegal siku mensia bisi salah pengawa tang ngerampit orang sekayu rumah. Utai tu amat nyadi. Utai tu nyadi ba menua Dusun Pulan, Desa Batu Lintang, Kecamatan Benua Meratinus. Bisi siti utai ke nyelai nyadi maya kelia. Utai tu sigi amat nyadi utai ke ditusi ku tu. Enti kita sempat, kita tau ga ngabas iya. Sampai ke diatu utai tu meruan. Lebuh maya pagi siti, bisi siku orang ke benama Ukit tak tumu ngabas bubu. Datai ba tampun bubu, iya lalu ngangkat ke bubu iya peda iya tak mayuh bulih ikan. Nyau ka datai aba ijap iya mimit da bubu iya enda penuh. Tilik tilik iya bubu nya. Sekali iya meda dalam bubu nya bisi utai kenarau. Nama nya ku iya. Gelamun ikan meh peda iya. Tang sekali iya nilik apu bisi bulih urar tu. Lalu dulih ke iya urar nya dan nemu nya siko sawa tama bubu iya. Dulih ke iya sawa nya. Udah iya ngulih ke sawa nya duji uji ke iya ba bubu iya. Daripada aku ngiga bukai padah agi baik aku enggau sawa tu lagi. Lalu iya pin lalu ngeribek bubu iya ngena sawa nya lalu dibai iya niki ke rumah. Baru niki tangga, bala anak biak ketawa ke iya. Niti rumah, mayuh orang ketawa ke iya laban pengawa iya lain ari enggi orang bukai. Nama deh, hari lalu bebalik hari bebalik panas lalu nyadi ujan enggau ribut bebiau balai pia mega guntur sereta nita tak meletup kulu kili. Mayuh mega kayu ke damping rumah sida iya ke tumbang, iya ke tingkar laban ribut bangat balat penapat ari pen nyau kudei. Rumah panjai sida nyau petang tegayang nadai utai dipeda laban tebayar mang kili, tebayar mang kulu udah ditutup tejal batu. Semua jenila lubang pelua sida iya ambi ditutup batu rumah nyau nyadi petang. Beterau bala anak biak, bala indu alam rumah laban bejalai nuju utai kiba kanan laban ke nadai utai dipeda. Rumah nya lalu nyadi batu. Semua sida serumah dalam nyin magang siku nadai meh ke bisi pansut. Nya jamah ulah mensia siku orang bukai ke enggau nyadi batu. Sampai ke diatu, rumah ke nyadi batu tu endang agi meruan. Rumah nya nyadi batu laban perangai mensia siku tauka mensia ngera perangai ke enda manah ngerampit bala ke bukai. Nya kebuah kitai anang ngereja utai ke enda tau. Ti orang tuai madah lia tu agi pedas nyentuk ke diatu lia pen amat pedas. Leka ke aku cherita rumah panjai tauka mensia ke nyadi batu tauka rumah panjai ke nyadi batu. Aku ka nusi ke kita siti agi cherita orang indu mansai nyadi batu. Utai tu mega amat nyadi dan sampai ke diatu ti kita ka ngabas iya pun utai tu agi bisi. Laban utai tu enda terlalu jauh. Utai tu nyadi ba Sungai Lau. Lebuh maya nya, kelelang taun, bala sida ti indu nadai tentu bisi pengawa. Lalu sida bepekat-bepekat ngiga lauk. Indu jam lebuh maya nya lebuh maya nya sigi amat rajin ngiga lauk. Malu ti ngenah lelaki nadai lauk. Ti indu diatu dini bisi baka nya ngarap lelaki iya ke meli lauk dan mai ari pasar. Pagi tumu bala indu nya ke udah bepekat nurun mansai lalu nurun mansai ngagai siti sungai ti diulu rumah orang lauk ke diatu. Sida ke mansai. Mesti orang mansai tu ari ulu nuju kili kili ke kili. Nama kebuah baka nya? Ngambi ai nya keru ikan mabuk ambuk seluai ulih undai pun ati ai keru tentu deka pansut. Nya kebuah orang ti mansai mesti ari ulu nuju kili ngambi ai nya tau keruh ikan mudah diulih undai pen baka nya. Baka selama sungai nya sigi mayuh undai, anak ikan dilipai sereta ikan bukai. Sida ke mansai sama bela pemulih lebih ari sebuan lauk sehari. Datai sida ba lubok siti. Siku indu ke bedama Irum tekauk ke Empelasi. Asai aku nemu kita iya ke dikumbai ikan Empelasi. Ikan Empelasi tu bejeril-bejeril ira nyuka bebaka emperaja nya baka mayuh warna iko iya. Nya kumbai Empelasi. Tang Empelasi tu nadai dibangat besai. Iya lalu tekawaka empelasi ngumba ga empelasi nya. Tem engketik lalu kena tusu indu nya. Eii empelasi enggai enda begau-begau tenyeput tusu aku pia ku indu nya. Begi ti dijeput bala ke di rumah dijeput bujang aya ku iya. Ninga Irum jaku munyi nya. Bala ke enggau iya mansai lalu ketawa nyelekai kuai. Enggai badu-badu ninga jaku Irum ke ngeransi empelasi ke engketik lalu negu tusu iya. Kita nemu ti indu kelia nya dini ke bisi ngena kandut tusu baka ke diatu tang ngena baju ti bebaju tang ti mansai ke nadai bebaju lebuh maya nya nya patut ke ketik den negu nya. Benung sida iya ke agi ketawa hari pen bebali nyau petang laban mua hari. Ribut bebiau balai sereta bisi. Nitar enggau Guntuk. Sida ke mansai berumban baban pulai mulai kediri ke rumah. Datai ba siti lubok, lubok iya ke besai amat maya nya. Iya lalu ngindik siti batu irum nya tadi. Kala iya ngindik, kati kaki iya lalu lekat. Tang batu nya rata enda betingkah. Dangkat iya enggai nyadi, dangkat iya enggai nyadi. Tang ba semua bala iya udah nyau dulu mega. Iya ke penudi bejalai. Datai di rumah, nama deh bala ke masai mansai tadi sama ngintu utai ke ulih sida mansai tang irum empai datai sida madah iya tadi sigi ngenudi kediri. Pia ku bala iya sekali dia tanya. Sampai semalam-malam nya Irum penda pulai. Lalu pagi baru sida ngiga iya. Sekali sida meda iya, meda iya nyau nyadi batu aba tebing sungai. Nyentuk ke diatu, batu nya agi bisi ba Sungai Lau enda tentu jauh ari rumah orang Lau ke diatu. Penama lubok nya ke dikumbai orang Lubok Irum, tang pala indu iya ke nyadi batu nya nyau nadai laban udah tanggal ditaban ke dituju batang ke anyut ari ulu. Nya kebuah orang kelia tu bepap-pap enggau kitai. Anang ngelanggar utai ke enda tau. Anang ngereja utai ke enda manah, utai ke enda likun laban antu lebuh maya nya sigi agi pabu mayuh orang ti nyadi batu laban ke kudi. Kira aku tu yang ku cerita sekali tu. Orang indu mansai nyadi batu laban ke di engketik belasik kena tusu iya. Bala kaban, sekali agi aku minta ampun engka utai ke ditusi aku tu kurang malang enda tentu datai. Aku minta ampun ngagai kita, kita tau ngumen YouTube aku, aku mesti malas ngambi aku nemu dini utai ke enda datai ditusi aku. Tang ti kita bisi jerita iya ke manah-manah dan utai nya amat nyadi tauka utai nya semina legenda aja, kita tau tulih kirim ngagai aku. Ngambi aku nusi agi bala ke bukai ngambi sama bela ninga utai tu enda lenyau ngapa. Terima kasih ngagai kita ke udah nemuai ngagai YouTube aku engka tu cerita sekali tu. Enti maya bukai aku nusi ke kita cerita iya ke bukai agi. Selamat betemu baru enggau aku ba channel YouTube William Lanyap. Aku meri besai terima kasih ngagai bala kitai sebuat iya ke udah nemuai ngagai bilik. Lebih agi ngagai bala iya ke udah mantu aku, iya ke udah subscribe, like sereta ngumen dan ngeser ke utai ke ditusi aku tu ngagai bala.